Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 20, mơ̆ng glông 10 truh pơ 23. Tơ tlam hrơi anŭn, hrơi tal sa amăng sa wơ̆t hrơi tơjuh, amăng krư̆ khŏp ƀơi anih ƀing juăt tui dŏ, yua kơ huĭ kơ ƀing Yuđayô. Yêsu Khua rai laih, dĭng dŏng tŏng krah gơñu hăng laĭ: Rơnŭk rơnua kơ gih. Laih laĭ anŭn, Ñu brơi kơ gơñu ƀuh tơngan hăng djeo Ñu. Ƀuh Khua, ƀing juăt tui tlao hơ̆k. Ha wơ̆t dơ̆ng, Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Rơnŭk rơnua kơ gih. Kar hăng Ama pơđar laih Kâo, Kâo pơđar gih nao mơ̆n. Laih laĭ anŭn, Ñu bluh ƀơi gơñu hăng laĭ kơ gơñu: Čơkă bĕ Jua Mơyang. Gih lui tơlơi soh sat kơ hlơi, jing lui yơh. Gih djă pioh tơlơi soh sat kơ hlơi, djă pioh yơh. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi abih khul jơnum mơyang kơkuh pơpŭ kơ Jua Adai trŭn rai. Hrơi Jua Adai trŭn rai, anŭn yơh amăng tơlơi boh bia phŭn ñu anŭn jing anăn Pentekôtes, či laĭ hrơi 50. Rơgơm ơi Tài, ama, rơgơm ama Antôn Vương Đình Tài, pơanăn khul Pleiku, khul Jrai, jing khul Pentekôt. Hăng sang jơnum Plei Čuet anai jing sang jơnum Pentekôt, či laĭ sang jơnum hrơi 50. Laih dơ̆ng či laĭ hrơi Jua Adai trŭn rai. Anŭn, kơyua dah Yêsu Khua laih Ñu tơgŭ hơdip glaĭ, 50 hrơi tơdơi Jua Adai trŭn rai. Amăng 40 hrơi tui hră Bruă Kơnuă anŭn Ñu ră ruai kơ ƀing kơ khul juăt tui Ñu anŭn, kơ boh tơhnal kơ dêh čar pơtao Adai. Giŏng anŭn 40, giŏng anŭn Ñu đĭ pơ adai. Anŭn yơh ta hmâo tơlơi kơkuh Yêsu, pơpŭ Yêsu Khua đĭ pơ adai. Lơ̆m giŏng Ñu đĭ pơ adai anŭn 10 hrơi tơdơi, khul jơnum mơ̆ng blung, khul ƀing juăt tui Yêsu Khua pơtôm pơƀut amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč rơnuč, hăng iâu laĭ hrŏm hăng amĭ Maria amăng 10 hrơi. Giŏng anŭn Jua Adai trŭn rai laih. Anŭn yơh dŭm tơlơi ƀing ta hmư̆ amăng hrơi Jua Adai trŭn rai anai. Tui tơlơi Israel đưm, jing nô arăng anăn hrơi Paskha. Paskha či laĭ găn gao. Anŭn yơh yang hiam Khua Adai găn gao djŏp sang amăng čar Êgupti. Sang pơpă ñu ƀuh drah triu ƀơi bah amăng, ñu găn gao. Kŏn kơ sang pơpă ñu ƀu ƀuh ôh drah triu, anŭn yơh sang anŭn hmâo pô djai. Ană kơčua sang anŭn hăng hlô mơnơ̆ng kar kaĭ mơ̆n djai. Hăng yua anŭn, tơlơi anŭn kah hăng anŏ brơi kơ ơi pơtao Pharaô ñu huĭ, hăng ñu pŏk brơi khul Israel tơbiă mơ̆ng čar Êgupti, tlaih rơngai, huai ngă hlŭn kơ čar Êgupti dơ̆ng tah, nao sem dêh čar pô, lŏn Khua Yang Adai ƀuăn. Anŭn yơh, giŏng anŭn lĕ rĭm thŭn ñu hơdơr kơ hrơi Paskha. Hăng ƀing ta djă pioh tơlơi anŭn. Hăng lơ̆m ñu truh laih pơ lŏn ƀuăn ñu hmâo čar ñu laih, rĭm thŭn ñu hơdơr kơ hrơi Paskha, hrơi găn gao anŭn. Hăng anŏ truh pơ hrơi 50, ñu hmâo tơlơi hơdơr kơ bruă Khua Adai kôl kă hăng khul ană plơi ñu Israel. Kôl kă. Ƀuăn, ñu ƀuăn, ñu Khua Adai, amra jing Khua Yang Adai kơ ƀing khul ană plơi Israel. Kăn kơ khul Israel jing khul ană plơi Khua Adai, tơdah tui Khua Adai amăng djŏp mơta. Anŭn yơh, hrơi anŭn ñu laĭ hrơi 50 mơ̆n. Anŭn yơh rĭm thŭn, giŏng hrơi Paskha, truh hrơi 50, hăng tŭ tă anai ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Anŭn yơh, giŏng Yêsu Khua tơgŭ hơdip glaĭ, djai hăng tơgŭ hơdip glaĭ, ta anăn bruă anŭn jing bruă Paskha, bruă găn gao, bruă tlaih mơ̆ng tơlơi soh sat truh pơ tơlơi hiam, mơ̆ng tơlơi djai truh pơ tơlơi hơdip. Hăng anai anŭn kiăng kơ hơdip, hơdip tui Khua Yang Adai. Ƀu djơ̆ tui mơnuih ôh. Ta laĭ hơdip tui Jua Adai. Ƀu hơdip tui jua lŏn tơnah, ƀôdah jua mơnuih ôh, biă dah mơ̆ng Jua Adai. Yua anŭn yơh Yêsu Khua brơi Jua Adai bă blai kơ khul jơnum ƀing pô đaŏ gưt kơ Ñu. Tơlơi Ñu pơtŭm amăng sang ƀơ̆ng huă tal tuč kơnŭč ta hmư̆ hrơi anai, Ñu bluh jua Ñu kơ ƀing pô juăt tui Ñu. Hăng Ñu laĭ: Gih čơkă tŭ bĕ Jua Adai. Mơ̆ng anŭn ta dưi hơdip. Mơ̆ng anŭn ta hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Mơ̆ng anŭn ta dưi jing ƀing pô Khua Yang Adai pơđar nao pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Bruă Ama Adai pơtlaih brơi kơ abih bang mơnuih. Anŭn, yua anŭn yơh, amăng tơlơi anai anŭn, amăng Jua Adai mơ̆n, ta hmâo tơlơi pap buah brơi djŏp tơlơi soh sat ta. Jua Adai yôm biă mă. Jua Adai jing phŭn kah hăng tơlơi bruă anŭn Yêsu Khua ba rai kơ ƀing ta. Anŭn yơh bruă pơtlaih. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Jua Adai. Yua anŭn yơh, Hlâo kơ Jua Adai ta hmâo hrơi pơpŭ, kơkuh pơpŭ kơ Yêsu Khua đĭ pơ adai. Anŭn yơh Ama Adai pơpŭ brơi prŏng yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua. Yêsu Khua ngă khua kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai hăng bluh trŭn brơi kơ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi ta hmư̆ hăng tơlơi ta ƀuh hrơi anai. Anŭn, yua anŭn yơh amăng tơlơi đaŏ ƀing ta anŭn ta kah hăng pơpŭ Yêsu Khua ngă khua ta nanao. Kiăng kơ rơkâo Yêsu Khua pơñŭ ta amăng Jua Adai. Anŭn yơh khul ană Jarai ta hrăm mơ̆ng phŭn. Hrăm mơ̆ng phŭn. Mơ̆ng ơi tai hăng ƀing gơmơi rai dŏ ƀơi lŏn Jarai ta anai. Yua anŭn yơh bruă hrăm jua, bruă iâu laĭ jua, kiăng kơ čơkă tŭ Yêsu Khua ngă khua ta. Anŭn yơh bruă yôm phŭn kơ khul ană Jarai ta. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua pơjing brơi kơ ƀing ta tui Ñu kiăng, tui hơdră bruă Ñu kiăng laih mơ̆ng phŭn. Rơkâo ƀing pô nao hlâo laih, ơi yă ta, amĭ ama ta. Rơkâo ơi Antôn Vương Đình Tài, hrŏm hăng rơgŏm ayŏng Quân, hmâo rơgŏm ama Phan, ta anai glaĭ laih hăng Ama Adai. Iâu laĭ brơi kơ ƀing ta, kiăng kơ ta ngă tui tơlơi anŭn, hơdră bruă anŭn. Arăng pơtă anai, ta dưi laĭ anŭn yơh jơlan Kêrigma. Tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi mơ̆ng phŭn. Mơ̆ng phŭn, jing phŭn tơlơi mơak klă. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ Pô Jua Adai, bơni kơ abih bang ƀing ta.